Uda Toto. Selamat jalan ma, Uda. Nga malum be sahatmi. Boan ma, Uda, hami angka na tading, tarlumobi ma di anakmu, di tangiangmu, asa tongtong hami aha na niula ni tangannami, aha na nisongkopnami, tongtong ma i ale Uda tarwujud. Anggo hamu, Uda, sampai jumpa hita, poda ni am, poda-poda na denggan do. Sai tongtong ma i, Uda, rohanami tu joloan ni ari on, lam sehat hanami, tamba ganjang umurnami, aha na diparsonta tarlumobi angginami, adeknami on, mudah-mudahan ma, Uda, tarwujud. Jadi hu nang Uda pe, Uda, nang Uda, unang be nang Uda marpingkiri, ndang adong be donganku, ndang adong donganku marsungkun, adong dope anggingkon dohot itongkon, pangadu-ngaduan ni nang Uda. Songon dia ate tarhibur nang Uda hu joloan ni ari on, songon i ma baen nang Uda. Ate tongtong sehat nang Uda, asa boi tongtong hita rap songon na saleleng on. Adong pesta, rap hita marpesta. Jadi hu anggi niba pe, ampahan i ma ampara, unang dibaen hanima nang Uda on songon na mabalu, memang nyatana mabalu. Unang dibaen hanima lungun tondina. Hophop hanima ma nang Uda omakta on da. I ma ampara pesanku hanima, ndang pola ganjang ala ni nga ganjang au male nangkin, holan i do pesanku. Nang Uda on gophop hanima ma on. Ai nang Uda on ma na, nang Uda on nga laho, nang Uda on ma na nian hanima, i ma Tuhan na tarida i jolo nima na dua, na tolu dohot itongku. Jadi hophop hanima ma da. Jadi songon i ma jo hatangku. Jadi mauliate ma tutu, mauliate di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna. Loloan na marhabot ni roha di apala tingki on tu manguda nami, manguda na burju. Nunga leleng tutu bapa uda manahon sahit ni uda, on ma ra tingkina. Ndang be manahon na hansit bapa uda. Dibereng dipaihut-ihut saleleng on kelakuan ni uda, porsea do hami ingkon di siamun ni Tuhan i do bapa uda. Jadi dohonon nami ma tu bapa uda, selamat jalan ma, selamat menempuh ke Jerusalem yang baru, kerajaan hasonangan i. Ho ma bapa uda na mewakili hami pasahathon tangiang nami tu Tuhanta Debata, ala nga ho di lambung ni Tuhan i. Songon i ma bapa uda sian au tu bapa uda, tu nang uda. Sai anggiat ma tutu nang uda tibu tarapul roham. Nunga marloja-loja situtu ho nang uda mamboan bapa uda on marobat, alai ndang sangkapta na saut, sangkap ni Tuhan do. Ikhlas ma nang uda, sai tibu ma tarapul roha ni bapa uda. Tu anggi nami si Edo dohot si Prando. Sering do hubege goarmuna na dua ampara si Doli. Sering do icaritahon bapa uda tu hami molo jumpang di pesta. Alai terus terang hudokkon, on dope tangkas hubereng bohimuna na dua. On dope hita pajumpang. Di Medan on do au tinggal. Na hudok disi, ihuthon ma jejak ni manguda on, rajin tu pesta, asa tetap hita pajumpang. Sada hita saluhutna pinompar ni ompungta. Alana molo songon hita jolma na sibuk, ingkon di pesta do hita jumpang. Sai anggiat ma tutu di parlaho ni bapanta on, lam kompak ma hita tu joloan ni ari. Jadi songon i ma tutu sian au, mauliate ma di hita saluhutna. Selamat jalanlah udaku na burju. Kenapa kubilang udaku na burju? Selama uda tinggal di Binjai dulu, uda begitu baik, pendiam, nggak banyak cakap. orangnya pekerja. Akulah dulu, semua uda-uda yang tinggal di rumah, akulah dulu yang paling dimanja sama semua orang uda. Begitu baik uda ini. Ya, sehat-sehatlah kami uda tinggalkan. Jadi pendoalah uda di surga buat kami, keluarga yang uda tinggalkan. Semoga uda juga, kami mendoakan supaya uda diterima di sisi Tuhan, jadi pendoa buat kami. Mangkorasi masalahnya uda sama kami ya uda. Begitu juga buat nang uda. Nang uda, yang sabar ya nang uda. Cuma itulah yang bisa kami berikan kepada nang uda, semangat. Hanya doa juga lah yang bisa kami buat sama nang uda supaya nang uda sehat, panjang umur, bisa memperjuangkan adik-adik supaya tercapai semua cita-citanya adik-adik seperti yang nang uda inginkan sama uda. Ya, mauliate lae nang uda ya, buat itok-itokku juga. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhutna. I ma di acara na tarilu-ilu di parborhat ni, di paujung ni Tuhan, di adekku na burju on. Di ho adek na burju, huingot do lagum di tingki ho masa kuliah di jolongku. Dohot abangmu si Marsi. Ndang lupa ahu sahat saonari. Ndang di berapa bulan yang lewat pe rap do hita dison, adek. Las do rohangku molo nga hubereng ho, boi do iallang ho indahan sapiring. Manginum jus do ho. Alai dia ma sangkapta di na mangolu. Ingkon do nian donganta sarimatua. Alai sangkap ni Tuhan do. Lan ditahi jolma, sangkap ni Tuhanta do na sahat. Siala ni i adek, ndang pala ganjang dohononku hata sesuai do waktu di rapat na bodari. Di ari parpudi, selamat jalan ma dohononku tu ho, na manopot Tuhanmu ho. Mauliate ma di pargogo di sahalam sogot, parrohahon di angka anakta on, tarlumobi di anggi boru on, tarlumobi di borunta siampudan on. Lehon kesehatan di nasida, lehon kesehatan tu si Edo, asa tercapai cita-cita ni ibana, sedang menjalani skripsina ibana. Molo anakku si Prando, ya, mauliate ma di Tuhan, tongtong diramoti ibana sogot, asa melaksanakan karejom, nunga karejo ho anakku ate. Alai tongtong do songon na didok ni na mandok hata, poda nangkining tu ho, ho do anak siangkangan. Di pada sadari on, nunga be ho pengganti ni bapam. Olo ma ho anakku mamimpin adekmu on, ibotom on. Tarlumobi tu omak. Kasih sayang yang biasa ya anakku. Jangan ada berubah. Bagaimana biar terhibur mama ini nantinya? Laksanakan, biarpun kau kerja di mana nanti, ya. Itu yang pesan dari bapak tua. Dan juga kau Edu, baik kau ya anakku. Nang ho pe inang. Boha baenon. Tu dia pe nga iboan inang marubat. Anak hami pe berusaha do angka hahadolim. Alai boha ma baenon, ingkon do huroha, nunga sian penang, nga mulak sian penang, tong do dilaksanahon marubat kan, alai i do sangkap ni Tuhan inang, mauliate ma martangiang ma inang, asa tongtong boi diparbudu-budu ho anakkon. On mauliate dope on inang, nga adong na karejo, laho sarjana, eh? Molo au, i kandungan dope anggim Bagindo, bapak ni si Gindo on, 6 bulan. Hujaga-jaga ma omakmuna hian. Unang kawin muse. Ai poso dope mabalu. Jadi, i ma sahitna. Jadi nga hurasahon na hansit inang da. Jadi anggo anakkon nga iboto nga adong na mangalean poda i antusi. Kelas 2 SD dope au nga marujung bapakku tong. Jadi, mauliate ma inang ate. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki. rohangku, tiop ahu mansai gomos. Jesus Tuhanku, tiop ahu mansai gomos. Asa unang rusur rohangku sian dalan na tingkos. Asa unang rusur rohangku sian dalan na tingkos. Tapaujung ma di acaranta, rap ma hita mangidohon di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Sesa ma dosanami songon balasannami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Terima kasih. Walaupun dalam keadaan duka, di keluarga besar Damanik, di mana atas kepergian Bapak ini, tetap kita mengucapkan terima kasih karena Tuhan masih memberikan kesempatan, waktu, dan kemampuan untuk kita dalam menjalankan segala tugas dan tanggung jawab walaupun dalam duka yang kita alami. Sebelumnya kami hadir di sini dari keluarga besar KSP CU Tunas Karya Deli Tua, baik dari unsur pengawas, pengurus, komisaris, manajemen, dan anggota, di mana salah satu Bapak K. Damanik ini adalah rekan kerja kami di kantor KSP CU Tunas Karya Deli Tua. Kami benar-benar merasa kehilangan atas kepergian Bapak ini, di mana selama ini kami bercengkerama, tukar pikiran, bekerja sama di kantor KSP CU Tunas Karya Deli Tua. Tapi kami tahu juga beberapa belakangan ini Bapak ini mengalami penderitaan sakit. Jadi untuk itu kepada khususnya ibu yang ditinggalkan dan anak-anak semua, kami harap supaya kuat dalam menjalani peristiwa ini. Kita yakin dan percaya kepada Tuhan bahwa keluarga juga orang-orang yang berkeyakinan kepada Tuhan, hidup mati kita adalah di tangan Tuhan. Jadi serahkanlah kepada Tuhan, doakanlah Bapak ini, hanya itu lagi kekuatan kita, supaya apa yang sudah dibuatnya, iman, amal, dan kepercayaan, tingkah laku, tutur kata selama hidupnya, itulah menjadi bekalnya untuk masuk ke dalam kerajaan surga. Dan kami juga harapkan supaya keluarga juga tetap kuat, sehati, sejiwa, sepikir. Janganlah nantinya atas kepergian Bapak ini, keluarga jadi saling tidak pengertian. Tapi harapan kami tetap bersatu untuk meneruskan apa yang sudah diperjuangkan Bapak ini selama hidupnya. Inilah harapan kami. Jadi kami mengucapkan selamat jalan kepada teman kami, khususnya K. Damanik. Selamat jalan menuju rumah Bapa di surga. Kami juga, teman-teman do yang kam tinggalkan, dapat meneruskan perjuangan kita, keluarga besar KSP CU Tunas Karya Deli Tua. Dan di sini kedatangan kami sesuai dengan anggaran dasar, maka ada yang kami berikan nanti semacam karangan bunga Janganlah dilihat besar kecilnya atau jumlah yang kami berikan, tapi inilah yang selama ini kami buat sesuai dengan anggaran dasar bila terjadi seperti ini, baik suka maupun duka. Dan tambahannya mungkin, Bapak ini sebagai komisaris di KSP Ciuturas Karya, supaya lebih jelas nanti beberapa hari ini ke depannya, ya mungkin Ibu lah yang langsung berhubungan ke kantor, menyelesaikan semua administrasi, karena masih banyak yang harus diselesaikan untuk menyelesaikan segala hubungan Bapak ini di kantor sebagai komisaris. Jadi sekarang nanti mungkin itu yang bisa kami berikan. Ini adalah sosial dari kantor. Ini bisa nanti kami berikan setelah kami sampaikan ucapan duka ini. Tapi yang jelasnya, baik anggota, baik komisaris, masih ada urusan ke kantor tentang administrasi, supaya nanti semua jelas, Ibu lah supaya jelas nanti ke kantor untuk menyelesaikannya semuanya. Itulah harapan kami. Semoga kedatangan kami memberikan kekuatan, penghiburan, dan sekali lagi, kalau bisa, ya, Bapak ini sebagai komisaris, mudah-mudahan bisalah nanti, karena mungkin banyak anggota Bapak ini, kalau bisa pun bagusnya entah ibu, entah anak lah yang meneruskan tugas dari Bapak ini. Itulah harapan kami. Jadi supaya lebih jelas nanti, komunikasilah kita di kantor. Begitulah harapan kami, Bu. Sekali lagi, Pak K. Damanik, kami mengucapkan selamat jalan, beristirahatlah bersama Tuhan di dalam kerajaan sorga bersama para kudus. Dan keluarga yang ditinggalkan juga tetap dalam keadaan sehat, dapat menjalankan tugas sebagaimana mestinya. Inilah yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi kami ucapkan banyak terima kasih. Ya, terima kasih kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Kami teman-teman Frando yang dari Danau Toba, kami usahakan datang ke sini karena kami lah yang mewakili rekan-rekan teman-teman yang di Danau Toba do atas kepergian bapak kita ini. Dan untuk nantulang, yang pastinya memang nggak ada yang mau kita kehilangan orang yang kita sayang. Tapi kita harus menerima itu, nantulang. Buat nantulang tetap tegar. Dan memang Frando juga udah banyak cerita sama kami bahwasannya memang tulang ini sudah keadaan sakit. Dan itu juga buat Ando, ya kayak tadi juga do, kita nggak bisa memaksakan apa kehendak kita. Kita harus berserah kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Dan untuk Frando, karena memang Frando ini adalah rekan kerja kami, yang pastinya tetap tegar do, tetap tegar. Dan Frando anak pertama, sebagai ayah nanti pengganti bapak kita ini. Intinya, Ando itu harus sebagai ayah lah buat adik-adiknya dan buat juga nantulang. Dan Frando yang posisinya sekarang yang sudah bekerja sama kita, ya haruslah, harus kuatlah, karena masih ada yang sekolah, adik-adiknya. Posisinya kita juga nggak bisa memaksakan apa kehendak kita. Hanya itu yang kami dapat sampaikan do. Semoga Frando, ya, bersyukurlah atas kedatangan kami. Frando juga mungkin udah tahu situasinya di Danau Toba gimana. Kita pun pelayanan terus. Ya, hanya kami yang bisa ikut serta ke sini. Frando bersukacitalah. Terima kasih. Oh, ini ada juga kami ini, kami kumpulkan penggantinya karangan bunga do. Kecil banyak dari teman-teman yang di Wilker Danau Toba. Lihat dari kecil banyaknya, lihatlah dari keikhlasan hatinya ya do ya. Terima kasih. Jadi songon i ma ibereng hami jam nami, sesudah dia pangkataion ni angka raja te, nga lewat ni jam 1. Di tulang nami raja i Sidebang tu bagas ma hamu raja nami, iba naeng marsipanganon hita. Hulahula nami raja i Rumahorbo tu bagas ma hamu raja nami. Tulang nami Sidebang, hulahula nami Rumahorbo, molo tung perwakilan pe, las ma roha raja nami. Bona tulang nami raja i Sinaga. Bona ni nami raja i Sidabariba, tulang rorobot nami raja i Sinaga, suang songon i nang hulahula na martinodohon. Girsang, Sidebang dohot Girsang, asa hu bagas hamu raja nami. Molo tung perwakilan laos ma roha, ndang na ingkon sude. Ate. Raja ni dongan sahuta nami marhite STM Sejahtera. Marsituturan hita, Amang. Asa marhuasi ma hamuna huhut manjaha jujur ngolu, riwayat singkat ni abang naung bostang di tonga ni bagas. Nung singkop annon on dijou hami ma di raja ni dongan sahuta nami. Songon i nang tulang nami raja i Sidebang, songon i nang hulahula nami raja i Rumahorbo. Di pangulaonta i ma na mangido tangiang. Songon i ma dipangido hami raja nami, naung singkop annon dijahahon hami songon riwayat singkat jujur ngolu ni abang nami naung bostang di tonga ni bagas. Na ma, Amang, dos tahimu. Jadi mauliate ma tutu di hita saluhutna, mauliate nang di Tuhanta. Amanta raja, inanta soripada, hujahahon ma jolo songon jujur ngolu ni bapa nami on. I ma bapa nami on na margoar Karianus Manik. Tubu ni ompung nami, Ompung Anju Manik na hinan, boru Sidebang na hinan. Ualu ma tubu ni ompung nami na hinan, si nomor onom ma bapa nami on. Ia bapa nami on tubu ma di tanggal 24 April 1967 di Huta Paropo. Na di taon 2000 marhasohotan ma bapa nami on tu boru ni raja i, boru Rumahorbo sian Garoga Samosir. Jala dibasabasahon Tuhan ma di nasida dua baoa sada boru. Jala ndang adong dope na marhasohotan. Siala i mangido hami di tangiangmuna amanami, amanta raja, inanta soripada na liat na lolo, asa anggiat nian tibu jumpang sirongkap ni tondi ni angginami i. Di bagasan na sataon on, di bagasan parsahitan do bapa nami on, jala bolak-balik do tu rumah sakit, jala na di ari Kamis tanggal 9 April 2026, marujung ma ngolu ni bapa nami on di Rumah Sakit Murni Teguh. Songon i ma jolo songon jujur. Songon i ma jolo songon jujur ngolu ni bapa nami on, na boi hutariashon hami tu amanta raja, inanta soripada na liat na lolo. Gabe jala horas, tabe ma mardongan mauliate. Jadi molo tung adong pe tu hita saluhutna angka na sala na hurang di pangalaho ni bapa nami on, tu hita saluhutna, tarlumobi ma dongan sahuta ni bapa nami on na dison. Hami saluhutna pinompar ni bapa nami on mangido maaf tu hamu saluhutna, suang songon i pe anggiat adong, molo adong pe utang ni bapa nami on, manang pe utang piutang ni bapa nami on, rade do hami saluhutna na laho dapothononmuna. Naung singkop do hami dison na laho mambayar utang piutang ni bapa nami on. Jadi suang songon i ma sian hami. Lagu-laguna i manang na 227 baen ma. Songon sitogu na hundul i, Amang, baen. Alai molo siap pangidoan nami, sian on ma hita masuk. Santabi ma ndang na mangurangi sangap, sian sambing ma hita kaluar. Yesus, aku cinta padamu. kesusahan, dalam kelimpahan, Yesus segalanya bagiku. Badai dan gelombang menerpa kapalku, Yesus, Engkau juru mudiku. Ku tak akan goyah, ku takkan tenggelam, Yesus menopang hidupku. Jadi di hita punguan ni PPNSB sektor tolu, unang adong na manjalang da. Rap hita, adong do acara sian hita, unang adong na manjalang. Sahali nai tu pasingot anggota PPNSB sektor tolu, so tung adong na manjalang. Sai unang adong do acaranta. Mauliate. Ada dalam tangan-Mu. Ku selalu berdoa, ku selalu meminta, Engkau menjawab doaku. Yesus, kuagungkan nama-Mu. Kupuji, kusembah Kau selalu. Dalam kesusahan, dalam kelimpahan, Yesus segalanya bagiku. Badai dan gelombang menerpa kapalku, Yesus, Engkau juru mudiku. Ku takkan tenggelam, ku tak akan goyah, Yesus menopang hidupku. Badai dan gelombang menerpa kapalku, Yesus, Engkau juru mudiku. Ku takkan tenggelam, ku tak akan goyah, Yesus menopang hidupku. Di tengah ombak dan arus pencobaan, hampir terhilang tujuan arah hidupku. Bagaikan kapal yang selalu diombang-ambingkan, mengharap kasih-Nya seolah-olah tiada. Iya. Lean ma 10 menit jo tongkin ate amang, 10 menit jo sekali guru. Singkat padat ma ate. Baiklah, kepada Bapak dan Ibu guru dari SD, SMP, SMA, dongan sekarejo Bapak Manik, marilah kita masuk ke dalam, ini acara untuk kita. Mari segera Bapak Ibu ya, karena acara ini dipercepat. Mari Bapak Ibu, mari. Mari, mari Bapak Ibu, ayo masuk Bu, masuk. Ayo, ayo, mari, mari. Dongan sekarejo Bapak mendiang Pak Manik, mari masuk kita. Ini acara kita, Bu. Pertama-tama kita tetap mengucapkan puji dan syukur kepada Tuhan, walaupun kita dalam keadaan duka, di mana beberapa hari yang lalu, Bapak di tengah-tengah keluarga ini, yaitu Bapak Kaman, sudah dipanggil oleh Tuhan. Jadi, kami sebagai keluarga besar dari Yayasan Don Bosco Medan, yaitu dari cabang SD, SMP, RK Deli Murni Deli Tua, yaitu rekan sekerja dari Bapak Manik ini, datang ke hadapan keluarga besar Pak Manik, keluarga besar Rumah Horbo, untuk menunjukkan diri kami bahwasanya, eda, kami pun ikut berduka cita di dalam kepergian amang ini. Jadi, kami keluarga besar ini, hanya inilah yang kami dapat hadir pada hari ini. Janganlah eda berkecil hati, kenapa beginilah, bapak kami ini sudah lama bekerja di sini, kenapa begini kedatangan rekan kerja ini? Jangan begitulah berpikir eda, karena situasilah yang membuat sehingga kami pun dapat hadir ke tempat ini dengan keadaan seperti ini. Jadi, untuk eda dan anak-anak semuanya, ini kehendak Tuhan. Nah, ini kehendak Tuhan ya, Mang. Jadi, kehendak Tuhan itu tidak boleh kita tolak. Rahasia Tuhan itu kita tidak tahu. Dengan kepergian Bapak ini, kita tidak tahu bagaimana nanti ke belakangnya. Biasanya, seorang yang mabalu, biasanya eda, besar pasu-pasunya sama kami eda. Jadi sabar kam, paihut-ihut paramannami na tolu on. Panganju-nganju mereka eda, anjulah mereka, hiburlah mama ini ya anakku, hibur kalianlah mama ini, bagaimana supaya mama ini tidak terlalu larut. Karena apapun ceritanya, mama inilah yang paling sedih. Mama ini kehilangan teman. Kalau kalian nakku berangkat ke tempat kerja atau keluar nanti sebentar, itu bisa kemungkinan lupa sejenak. Tapi kalau mama ini tidak. Mengapa? Karena bapak inilah teman abadi mama ini. Itulah yang tidak ada, temannya curhat, temannya tukar pikiran dan lain sebagainya. Jadi pintar-pintar kalian ya Bapak, jangan sempat pula nanti mama ini larut dan sakit juga ya anakku ya. Jadi kepada eda pun begitu eda ya. Ya, kalau ada pertemuan pasti ada perpisahan eda. Jadi inilah hari, beberapa tahun yang lalu kita bertemu dalam keadaan gembira. Hari ini kita berpisah dalam keadaan suka dan duka eda ya. Jadi, andung eda baen ma sebagai andung-andung orang yang beriman ya eda. Jadikanlah tangis eda seperti tangis orang beriman berdoa eda ya. Jadi kepada teman kerja kami, guru senior kami, Pak Manik. Selamat jalan, Pak Manik. Duduklah di sisi kanan Allah Bapa. Jadilah pendoa buat keluarga dan buat semua rekan-rekan Bapak ini. Kami selalu mendoakan semoga Bapak ditempatkan di sisi kanan Allah Bapa sesuai dengan amal ibadah Bapak selama ini. Bapak adalah seorang guru yang termasuk guru yang tekun, guru yang baik. Jadi, semoga apa yang Bapak kerjakan selama ini dapat menjadi bekal Bapak menuju surga yang abadi. Jadi, inilah yang kami dapat sampaikan, sepatah kata duka dari rekan guru SD, SMP, dan SMA. Sekian dan terima kasih. Kepada Pak Tarigan kami persilakan. Saya mewakili unit keluarga besar SD swasta Katolik Deli Tua, guru, pegawai, beserta anak-anak yang ditinggalkan Bapak ini. Yang pertama, puji dan syukur walaupun air mata masih mengalir, tetapi kita tetap mengatakan syukur kepada Tuhan karena di hari ini perjalanan orang tua kita ini, peradatan yang dilakukan mudah-mudahan berjalan dengan lancar. Sedikit kami katakan dengan keluarga, terkhusus ibu di tengah-tengah keluarga ini. Ibu, bapak ini udah sembuh. Bapak ini udah sehat. Di hari Paskah ini, yakin dan percayalah kita, bapak ini akan bangkit. Dia hanya meninggalkan kita, tetapi kehidupan yang nyata, kebangkitan dalam dirinya menuju rumah Bapa. Pas pula di hari Paskah, inilah kebangkitan dari Bapak ini. Jadi, kami mohon kepada Ibu, boleh kita bersedih, tapi jangan berlarut-larut. Lihatlah anak yang ditinggalkan Bapak ini. Dan bagi anak kami, Ape, Bapak kita sudah tidak ada lagi, nakku. Kamu masih kecil. Mungkin di saat ini, kehilangan Bapak ini kamu belum mengetahui apa yang terjadi. Mungkin di kelak kamu akan merindukan sosok Bapak. Seorang lelaki yang pertama yang kamu sayangi, yang kamu cintai. Dan bagi Abang Ape, yang saya lihat Bapak ini sangat begitu menyayangi anak kami si Ape. Jadilah seperti Bapak ini, kasih sayang diberikan adik kalian. Adik yang paling kecil, perempuan, yang penuh kasih sayang yang diberikan Bapak ini kepada si Ape. Kami berharap pengganti dari Bapak ini, kalianlah berdua. Jadilah seperti Bapak ini yang sangat menyayangi Ape. Itu yang saya lihat, begitu sayangnya Bapak ini dengan adik kalian, anak kami si Ape ini. Nah, ini salah satu yang harus bisa kalian tanamkan dalam diri kalian supaya adik kalian, anak kami Ape ini tidak merasa kehilangan sosok bapak dan orang tua yang dikenalnya, yang pertama sekali yang dia cintai dan dia sayangi. Sangat berharap. Dan juga mungkin kalian kehilangan orang tua juga, bapak di tengah keluarga ini. Tetapi pikirkan juga orang tua ibu yang ditinggalkan. Karena kesedihan kalian lebih sedih yang dirasakan ibu di tengah keluarga ini. Sayangi ibu kalian. Ini pesan dari kami, teman-teman dari bapak ini, keluarga dari bapak ini yang ditinggalkannya juga. Dan bagi orang tua kami, Bapak Manik, kami sangat mengagumi Bapak. Bapak sebagai panduan bagi kami, teman Bapak, guru-guru yang muda ini, yang selalu memberikan support, semangat kepada kami. Rasa cerita, tawa yang Bapak berikan itu sangat kehilangan dalam diri kami. Kami berdoa, Bapak, semoga kehidupan selama-lamanya, kehidupan abadi, yakin dan percaya kami, sampailah ke rumah Bapa, dan berharap tidak ada lagi Bapak berikan kasih sayang Bapak itu kepada anak kami si Ape. Biarlah kami keluarga besar dan keluarga yang Bapak tinggalkan di SD Katolik lah yang menyayangi anak kami si Ape ini. Sedikit dari kami, dan hari ini juga nanti kami akan memberikan sosial sukarela dukacita dari keluarga besar SD Katolik, baik secara keseluruhan, Bapak Ibu guru, dan juga anak-anak kami semuanya turut berdukacita, nanti kami serahkan. Selanjutnya, untuk penghormatan terakhir dari bapak kita ini, kita menyanyikan lagu himne guru dan ditutup nanti dengan doa. Kita sama-sama bernyanyi lagu himne guru. Lagu terakhir untuk penghormatan bagi Bapak Guru kita yang terkasih, Bapak Karianus Damanik. Mari kita berdoa dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Allah Bapa, pemilik nafas kehidupan, kami bersyukur kepada-Mu atas segala rahmat dan berkat yang masih kami terima hingga pada siang hari ini. Terima kasih, Tuhan, Engkau telah menjadi penyelamat dan pemberi hiburan dan penyelamat bagi kami. Saat ini Engkau hadir bersama kami, bersama keluarga besar Damanik dan Rumahorbo yang sedang berduka. Lihatlah kami semua di sini, ya Tuhan, khususnya keluarga ini. Engkau berkehendak, Engkau memberikan rencana di balik semua kedukaan ini. Namun dengan iman yang teguh, kami yakin dan percaya di balik semua duka cita akan ada sukacita dan kebangkitan serta harapan yang Engkau berikan kepada kami. Tuhan yang baik, Bapak yang kami sayangi ini, Bapak Karianus Damanik, di dalam hidupnya telah melakukan mungkin banyak kesalahan-kesalahan. Hapuskanlah itu ya Tuhan, kami mohon. Agar semua doa dan harapan keluarga selalu Engkau terima. Kami yakin dan percaya ya Tuhan, di sisi kanan-Mu, para kudus-Mu telah menyambut dia dengan riang gembira. Bantulah ya Tuhan keluarga yang berduka cita. Hapuskan air mata mereka dengan kegembiraan. Semoga ibu yang ada di sini beserta anak-anak kami, Engkau berikan pengharapan di setiap perjalanan hidup mereka, khususnya anak kami Ave. Sembuhkan mereka ya Tuhan, usap air mata mereka. Semoga juga nanti di acara pemberangkatan bapak kami ini dan membawa ke kampung juga ya Tuhan, Engkau selamatkan di perjalanan. Engkau lancarkan semua proses acara yang ada. Ampuni kami Tuhan, jika segala perkataan dan tindakan kami mengecewakan hati-Mu. Semua doa dan permohonan serta ucapan syukur kami ini, kami panjatkan kepada-Mu melalui perantaraan Yesus Kristus, Sang Juru Selamat kami yang abadi. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Kemuliaan kepada Bapa dan Putra dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Sahat ma partingkian on di hamuna, bona tulang nami, sekaligus ma dohot bona ni ari nami Raja Sinabariba. Songon i dohot ulaon na martinodohon Girsang, rap masuk ma inna hamu tulang. Rap masuk sekaligus. Olo, dipanggil nasida. Jadi, sebenarnya pala manggora hita, ro ma hita bona ni tulang, bona tulang, tulang rorobot, suang songon i PPTSB sektor tolu Deli Tua, sude anggota. Nah, so rap ma hita ro. Tuson, aso singkat tepat ma hita, ala mamereng waktu hita, adong dope waktunta, naeng jiar muse di Amplas. Ro ma hita saluhutna. Tetap. Suang songon i, songon i cabang Amplas, Medan Amplas. Hita bona ni ari Sinabariba nang boru nami nang dongan tubu nai Silabu Sabungan. Rap ma hita dison ala naung ro bantuon ni amangborunta. Mauliate. Suang songon i di hita hulahula na marhahamaranggi Girsang. Ro ma hita tuson. Mauliate. Horas, horas. Langsung tu son ma tulang, son ma tulang. Dia mau. Iya, langsung ma ipasahat boras spiritual. Di hamu boru nami, jalo hamu parbue pir na niboan ni angka nantulangta dohot angka paribanta. Jadi mauliate ma, di naung singkop do saluhutna parbue pir tulang Raja Sinaga. Molo tung parjolo pe sian angka sian toru tu atas, manggohi ma annon hamuna bona tulang nami Sinaga. Parjolo ma ipasahat hami tu hulahula nami Raja Girsang. Girsang. Mandok hata. Iya. Tes. Parjolo sahali, tadok ma mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Siala dilehon do di hita hahipason. Boi hita mardalan ulaonta di bagasan sadari on, di bagasan na denggan. Songon i muse di hita dison mangido tangiang. Anggiat ma tutu ditangihon Tuhan Debata sude tangiangta. Jadi, i do tutu lae Parando. Selamat jalan ma laengku. Di siamun ni Tuhan Debata ma laengku da, laengku da. Songon i tu itongku tu si Parando. Nga godang ibaen hamu ito angka perjuangan tu laengkon, tu lae si Parando. Alai aha ma dohononta ito? Sangkap ni Tuhan do na manentuhon. Jadi alani ito, semangat ma ito da, ito da. Secara khusus hatangku tu berengku si Parando. Pa, Bapak nggak ada lagi, Pa. Kamulah sekarang di rumah ini jadi kepala rumah tangga, Pa. Ganti Bapak. Jadi, tulang bilang samamu, Pa, perhatikanlah Amang. Tambai ma roham da Bapa da. Tarlumobi tu Oma. Hutelepon do na roha i kan pas kan. Hutelepon, mahua do naeng situasi ni laengku naeng isan rohangku dohot berengku ningku. Hape pas na hutelepon i, Pa, isi do hape parahana Bapa kan. Tor hutelepon hamu ma, Pa. Jadi i do berengku hasian. Ho do ison Bapa. Jadi parrohahon ma keluarganta on da Bapa da. Saotik pe hata ni tulang tu ho, Pa, godang ma angka na ipasupasu ni da Bapa da. Jadi dison ito songon ganti ni boras pir ito. Tu itongku. Ibaen hami do ito. Tung sadia pe annon songon dia na ipatupa hami ito, las ma ni roha ni roham dohot tondim do ito da. Mauliate ma. Jadi hami sian bona ni ari Sinabariba mandok merasa berdukacita do hami di hamu itonami dohot angka laenami. Memang saleleng on lae on torus do didok molo pajumpa tulang, tulang ninna. Hape memang bona ni ari do hami Sinabariba dison. Jadi hami tu ito dohononnami, sabar ma ito, kuat ma ito. Nga loja ito mamboan halak lae on marubat sahat tu Penang. Ni on, inilah kehendak Tuhan, jalan yang terbaik. Di balik ini ada rencana Tuhan yang baik. Ate ito, dan angka laenami, kuatlah orang lae sama si ade, karena Bapak telah pergi menghadap Tuhan, dan semua apa yang kita cita-citakan dapat berhasil dengan baik, terutama buat lae kami si Edu katanya yang dalam pendidikan. Semoga cepat berhasil lae ya, dan cepat dapat apa yang diciptakan. Dengan demikian juga dengan lae kami Prandu. Kalau memang orang Batak lae, kalau kita kehilangan orang tua, memang anak siangkangan lah memang bertanggung jawab terhadap keluarga. Bukan berarti bertanggung jawab terhadap ekonomi dan bertanggung jawab supaya bisa mengurus keluarga. Dan lihatlah mama ini, kalau kita mau sehat orang tua kita, lihatlah mama, seperti Nenek Lae tadi di Danau Toba, sering-seringlah komunikasi. Sekarang kan sudah gampang kan, Lae, kan, udah bisa video call apa, ditanya mama sehat enggak, gitu aja, Lae, ya. Sama si adik yang di sini juga, Lae, ya. Ya, tengok-tengoklah mama itu. Mama sedih dia kalau udah sendiri. Jangan biarkan mama itu menyendiri. Kalau seminggu-seminggu ini pasti mama pasti selalu merasa sedih. Dan alana boanonmuna do tu huta Paropo halak lae nami on. Sai didongani Tuhan ma hamu di pardalanan. Sai diiringi Tuhan hamu. Boi muse mulak sahat tu Deli Tua on sehat-sehat hamu ate ito. I ma jo hata sian hami bona ni ari Sinabariba. Mauliate ma. Jadi, mauliate ma di amangboru nami, lumobi nang di hita pomparan ni ompunta Toga Sinaga, Sitolu Ompu Siama, sektor tolu Deli Tua. Parjolo, amangboru, di na sahat hami di tonga ni bagasmuna. Na binoan ni angka inanta marhite boras sipir ni tondi, boras siribu-ribu. Asa anggiat ma antong tu joloan ni ari on, pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna. Lumobi di ibotonami dohot angka pahompu dison. Luju-luju ma nang angka pangomoan tu joloan ni ari on. Ima tutu raja nami. Jadi, marsiaturan ma hita di pomparan ni ompunta, parjolo bere ma. Baru masuk ma annon muse tu boru. Iya, baru masuk ma muse annon. Oi do? I do tutu, mandok mauliate do hita di bagasan sadari on. Edangku na burju, hita bertetangga, hita saling curhat dalam rumah tangga. Aku tahu eda, eda kuat imannya. Justru aku belajar darimu, Da. Semua gelombang kehidupan engkau lalui. Semalam kau bilang, "Di mana mujizat Tuhan ini?" Saya mendengar terpukul, edangku. Memang harapan kita, amang ini masih bersama kita, bersama keluarga. Tapi inilah mungkin mujizat, ya, edangku, yang terbaik. Seperti kata amang ini, eda bercerita. Molo pe mangolu au annon, molo i kursi roda boha baenonmuna. Dos ma rohanta ke, inna tu eda terakhir kali. Jadi, kita ikhlaskanlah, edangku. Semoga amang on diterima di sisi kanan Tuhan. Buat Prando, Edo, dan Ape, kami turut berduka cita, terutama Prando. Waktu hari raya kita ketemu, Amang, di Ajibata, ya, kami mau menyeberang ke Samosir. Ndang hutanda ho, Amang. Ai ise do naeng on, ninnaku, si Prando do au. Boi mo. Amang, tahe ganteng ni paramangkon, ninna rohangku. Jadi, Amang, ho do anak pertama di keluarga on. Au yakin, amang na burju, tamba ma burjum da, Amang. Parrohahon ma. Parrohahon inongmi. Parrohahon omakmi de, Bapa. Da? Pos do rohangku di ho. Da? Niathon ma i bagas roham da, Amang. Da? Molo pangiodoanmi, lehonon ni Tuhan do i. Yakin ma ho, ini yang terbaik. Jangan ada penyesalan di roham da. Jadi, Edo, luar biasa kau, Amang. Membopong Bapa ke kamar mandi, ke rumah sakit, menjaga sampai kau tinggalkan perkuliahanmu. Ingatlah, Amang, siapa yang berbuat baik kepada orang tua, umur panjang dan banyak rezekinya. Ya? Semoga kau nanti cepat tamat. Buat Ape juga, itu tanggung jawab kalian berdua. Ya? Ya, tanggung jawab kalian berdua, Mang. Itu yang dipesankan Bapak ini. Ape, Ape, selalu memanggil Ape. Bahwa itu ada buat di hati kalian, itulah pesan Bapak ini sama kalian, ya, Mang. Jadi, edangku, najolo, tingki lajang, tingki doli-doli dope, di huta hea do di SMP Bina Karya imana. Jadi hupaboa ma ahu angka tinodoku na marujung ngolu be Bapak Karianus Damanik. Jadi halak i manitip krans bunga do edangku. Na jolo memang orang inya disiplin dan tegas, pernah kepala sekolah di SMP Bina Karya Teluk Pule Dalam, Ledong. Jadi jala muse sering do di jabu selama 2 tahun. Ni on, bapak on, amang on, amang na burju on. Memang sipatna songon i, tapi tegas dan disiplin. Jadi annon pe hupasahat ate da. Jadi amang Pak Manik, selamat jalanlah. Sahat taben na tulangmu, i ma Ompu Johan Naboru. Ndang boi dodoonna tu Delitua on dohot angka tinodohonku. Selamat jalan mamang, sampailah di rumah Bapa dalam keadaan damai, bersukacitalah bersama malaikat surgawi. Botima. Parjolo dison diboto nami. Ito, hami pe dohot do berduka yang sangat dalam. Alai porlu do paboaonku tu ho ito. Adong do hata ni natuatua na mandok, hotang di bebebebe, hotang di polospolos, unang ho mandele, godang do anggo tudostudos. Hamatean dalan na balga do. Sude do hita ingkon mandapot i. Alai adong tingki ilean Tuhan. Alani, pasabar ma roham ito. Di halojaonmi huboto hami do saluhutna piga taon ni on laengkon di bagasan parsahiton. Salut do hami mamereng ho. Nang pe bere on nunga i dison karejo isan, hape muse bere ni on muse laho manusun, suang songon i nang bere nami boru muse. Amang, inna roha do sipata. Alai didongani Tuhan dope ho na laho mangaradoti sahat tu na borhat lae nami on. Unang pola mabiar ho ito. Martangiang ho marlompit tangan tu Tuhan i. Godang do basabasa dipatupa Debata molo dihasagakhon roham. Unang ho mandele. Alana sude do hita tusi. Ate ito da. Pos rohangku, so tung gabe tariluilu ho torus. Ala on dope parjolo, huhilala hami do i. Jala ahu pe tong nga hea songon i mangalami. Alai sahali nai sidohononku tu ho ito. Di habaluonmi godang do pasupasu molo diharingothon ho marlompit tangan tu Tuhan i. I ma jo ibotongku da. Di bere nami Fernando. Fernando te. Mauliate di Tuhanta. Ho ma puang nunga i naung parjolo karejo nunga i sian tongatonga ni bapamu on di bagasan keluarga on. Molo di pangarantoan manang na di parkarejoanmu pe hamuna bere hasian, unang lupa manelepon mama on. Molo manogot telepon, amangan ho oma. Molo laho pe ho annon tu pardalananmu, laho imana sikola, sikola muse, olo do malungun on i jabu. Tangis imana. Ndang adong be donganku inna rohana. Alani pangidoannami angka tulangmu da. Gomos tu hamu na dua. Manang na di dia pe hamu na dua, boha manang na mardalani, manang na karejo pe damang. Pagi, siang, malam, telepon. Amangan ho oma. Olo do lupa imana mangan, nga mangan ahu inna, tong sungkun. Unang gabe marsahit oma on. I do daba molo na marnatuatua. Ai tangkas do i, i patik palimahon i. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nileon ni Debata. Molo ipasangap hamuna angka natuatua, martambatamba ma angka silas ni roha di angka hamuna berenami. Jala nga hubege hami nangkiningan ditariashon angka hulahula, tulang, sude naung maracara. Bangga hami mambege, bangga. Hami punguan ni Sinaga na adong dison bangga. Alani marlompit tangan ma hamu tu Tuhanta i, asa margogo oma on, unang gabe lilu haporseaonna, damang da. Bereng hamuna ma, pahompu i nangkiningan. Etek dope Boha ma rohana, amang, lak tangis ma annon do oma i jabu. Jadi aktif hamu da, bere da. Pagi manang na laho modom, boi do sunggulonmu, martangiang ho ma molo dungo, manang na laho modom martangiang. Da. Jadi songon i ma jo hata saotik sian hami, pinasahat ma tu cabang Medan 16. Jadi mauliate ma di hita na mardongan tubu, di boru nami, dison ro hami sian cabang, na mandokkon turut berdukacita yang sebesar-besarna. Pada waktu on, aha pe didokkon sude hata i, ndang dapot be di rohamuna. Holan tuson do ibereng hamu, boha do Tuhan i mambahen songon on tu ahu, i do pikiranna. Alai di saat berjalannya waktu, boi mandok hita muse mangkata-katai, ate ito. Tarlumobi di lae nami si Prando. Molo na jolo i, manang aha permasalahan, ada bapak. Apa permasalahan, ada bapak. Mulai saat ini, laengku lah jadi bapak. Kau yang kehilangan bapak, kalau dia tidak, kau bapaknya. Ya. Mungkin udah banyak kita cerita. Inilah permintaan amangboru. Selama ini, apa pun terjadi, ada bapak. Itu udah dikalkulasikan lah itu ya. Dari sini ke depan, lae lah jadi bapak, berbuatlah bagaimana seperti bapak. Jadi, adong do annon dipasahat hami nangkara sian cabang Medan 16, unang ma dibereng sadia godangna, alai bereng hamu ma hasadaon ni roha i ni Toga Sinaga, sian 13 sektor na adong cabang Medan 16. Mauliate, pasahat hami sektor. Mauliate ma. I do tutu di punguan na marhabot ni roha. Ito, tangkas dibereng ho ro dongan sapunguanmu dison. I ma sian PPTSB sektor 3 Deli Tua. Tung on pe nuaeng na boi parro nami ito. Molo adong angka halangan di angka donganta, angka halangan na uli na denggan ma i. Molo angka hata na uli na denggan nangkin, nunga tung godang ijalo hamuna. Sian angka hulahula, tulang, ndang songon i angka aleale, ndang pala godang be dohononku. Alai na pos do rohangku tu ito, tu joloan on. Ingkon tong semangat. Ate ito da, tong semangat. Tarlumobi tu ma si Prando, si Edo, si Avena, tong ma songon nangkin tanggung jawab padua. Ndang i do kan? Na pos do roha, ndang pala godang be dohononku hata, ala nga godang. Jala kebetulan marsogot hita adong ulaon, ndang pala pikir tu si ito, itongku da. Ndang pala pikir tu si ito. Jadi molo songon sian punguan, adong do laos sipasahaton ito tu ito ala anggota langsung do ito. Na parjolo ma i, i ma sian sosial meninggal, nominalna 300.000 rupiah. Baru bea timbul ito sian sektor 3, 69, 690.000 rupiah. Dohot sosial sakit, alana tingki ndang saha, ndang sempat dope hami ro tu rumah sakit parlao ni lae nami on, 150.000. Annon ma dipasahat hami ate ito da. Jadi na mulak pe hamu annon tu bona pasogit manang tu paropo, sehat-sehat ma keluarga saluhutna, suang songon i ma nang naeng bali tu kota Medan on. Sahali nai dohononku, na turut do berdukacita sedalam-dalamna PPTSB sektor 3 Deli Tua. Mauliate ma. Marulak-ulak do hami marsomba tu adopanmu ale Tuhan di bagasan botari on. Tangkas situtu do di na tarilu-ilu iboto nami Tuhan, i ma naung jumolo dialap Ho sada ama sian tonga ni bagas on, nang di angka ianakhonna saluhutna Tuhan. Holan Ho do na boi hupangasahon hami di pardalanan ni ngolu nami. Jala ramoti ma nasida saluhutna ale Tuhan. Lehon penghiburan na sian Ho i tu bagasan roha dohot pingkiranna, asa unang tarlalap ale Tuhan, di naung jumolo damang borhat mandapothon Ho tu adopanmu Tuhan. Jala iboto nami dohot angka bere nami saluhutna Tuhan. Tu Ho ma hupasahat hami, asa Ho tongtong na manggomgomi nasida, na padohon angka abat-abat sian nasida, lumobi di na laho mamboan lae nami tu bona pasogit di paropo. Tuhan, di pardalanan ramoti nasida, suang songon i sahat di huta nang na laho mulak pe tu tonga ni bagas on. Ho ma tongtong na hupangasahon hami, padao sian nasida angka parmaraan, asa tongtong boi di bagasan hahipason sahat di tonga ni bagas on boi pajumpa hami marlas ni roha. Tuhan, tu Ho ma hupasahat hami ale Tuhan saluhutna dok ni roha dohot pingkiran ni ibotonami dohot angka berenami dison. Asa Ho ma na maniroi roha dohot pingkiranna, jala tau hasangapon di goarMu na badia i. Antong mauliate ma hupasahat hami tu Ho ale Tuhan, di saluhutna pangidoan elek-eleknami tu adopanMu. Holan mangasahon goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Rap ma hita mangidohon tangiang hatopanta i, ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot salelenglelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus, dohot holong na sian Debata Ama, dohot parsaoran ni Tuhanta na mangaramoti hita saluhutna sadari on sogot maranata ro di saleleng ni lelengna. Amen. Pir ma pongki, bolon ma pansalongan, pir ma tondinami, luju-luju ma nang dohot di angka pansamotan. Ima tutu. Rajanami raja bolon, nunga tung dipodai hamu tutu hami, tarlumobi ma angka pinupus tondimuna i, asi ma roha ni Debata, sai martinangi ma mata ni Debata, sipasahaphon ma i tu angka pahompumuna, i ma anakhon ni angka pahompumuna on na tinggalhon ni abangnami, i ma Bapak Siprando di bagasan tingki on. Molo tung holong hata mauliate pe tulang na boi tarpasahat hami sian hami pargellengmuna marga Manik. Las ma rohamuna, songon i manuai ma nang partondionmuna tu hami pargellengmuna marga Manik. Boti ma rajanami. Gabe, gabe amangboru. Jadi partingkian on dipasahat hami ma tu punguan Manik Raja. Punguan Manik Raja. Punguan Parsadaan Manik Raja, anak boru bere, manang punguan Marbona sektor Deli Tua, molo siap pangidoannami sekaligus ma, ala tong do sada i sian punguan ni Silau Raja Deli Tua. Songon i ma pangidoan hami. Di hamu angka dongan, punguan Manik Raja boru bere Marindal Deli Tua, rapathon masuk ma hita mambahen acaranta. Jadi di hita punguan Silau Raja, na adong di Deli Tua Marindal, asa marnatampak ma hita, rap masuk ma hita dohot punguan Marbona. Punguan Silau Raja. Tes. Puji Tuhan, kita diberikan kesehatan sampai pada jam ini. Terkhusus hari ini, Tuhan berkenan kepada kita, biarpun dalam air mata yang tergenang, ya inangku. Bapak Damanik sudah dipanggil oleh Tuhan, karena Tuhan cinta sama Bapak ini. Berbagai cara sudah inang buat, kami tahu itu. Kita cerita di gereja, kita bersharing di gereja. Artinya, sebagai manusia, Inang sudah memberikan yang terbaik untuk Bapak ini. Maka hari ini ikhlaskanlah. Sekali lagi, ikhlaskanlah. Songon i ma tu angka ibotongku. Tuhan memang tidak bisa masuk dalam otak kita yang kecil ini. Kita tidak mampu memahaminya. Tapi ingatlah, sebagai manusia yang percaya kepada Dia, Dia mencintai kita dalam suka dan duka. Memang sakit bila berpisah dengan orang yang kita cintai. Itu sudah pasti. Menangislah jika perlu itu menangis, jangan ditahan. Karena itulah bentuk ungkapan cinta yang luar biasa untuk Bapak Damanik ini. Jadi, untuk inang kami boru Rumahorbo, ikhlas ya, Inang. Ingat lagi, adik-adik kami ini masih ada tiga orang lagi. Banyak bapaknya yang ada di Punguan Silau Raja, terutama Bapak kita yang di surga, luar biasa menyediakan segala hal buat kita. Maka sekali lagi, kami atas nama boru, bere, ibebere Punguan Silau Raja mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Kita yakin bahwa Bapak Damanik sudah bahagia bersama Bapa di surga karena dia sudah banyak berbuat dalam kehidupannya. Sekali lagi, bawakanlah dalam doa jika rindu. Pulanglah ziarah ke Paropo, dekatnya. Itulah cara kita menghargai dia, mendoakan arwahnya. Ya, Inang. Jadi, inilah kami, bere dan ibebere, yang tidak bisa mengungkapkan luar biasanya sedihnya kami dengan perginya Bapak ini. Jadi, inilah yang kami mengucapkan sepatah kata dari mewakili bere, ibebere Punguan Silau Raja. Mauliate. Mauliate ma tutu tadok tu Tuhanta parasi roha i. Ala boi dope hita marpungu padoadop bangke ni iboto on. Eda, dohononku. Molo di punguanta, baik pun di Punguan Silau Raja, baik di punguan ni Manik. Molo ito ma berenungan, eda. Sai kehidupanna do dijamitahon ito on. Molo hurenungkon do, eda, jamita ni ito on. Sungguh luar biasa perjalanan hidup ini. Paetna i pardalanan ni ito on, i do ibuathon jamita ni ito on di punguanta. Hanya selalu molo sai tong hupaingotingot jamita ni ito on, holan mangasahon asi ni roha ni Tuhan i do ito on. Begitu banyak perjalanan sulit ataupun banyak rintangan dijalani ito on di bagasan uju di ngoluna haposoanna. I do dijamitahon ito on di punguan on. Sipata edangku molo hurenungkon do jamita ni ito on. Sangat meresap kali hu pendirianku. Bahkan pun na huhilala. Amang tahe Tuhan. Adong dope hape donganku ibotongkon na mangkilala di parngoluan on. Boha beratna. Alai ro ma hata ni ito mandok. Alai pos do rohangku di Tuhan. Na dongananna do ahu di parngoluanhon, nang di pardalananku, nang di pangarantoanku. Nang songon dia pe pardalan ni ito on na laho manuju mangalului angka parbinotoan na sian Tuhan i. Sude ipatorang ito on do. Alai mauliate ma di Tuhan, boi do tolhas pangidoan ni ito on dipasahat Tuhan i do. Nang pe nang di bagasan sadari on, nang tolhas ito on na diadop, tapadop-adop. Mauliate pe tadok tu Tuhan i, ala boi dope rap hita paadop-adop bangke ni ito on. Jala nunga be segala macam dibahen eda cara mangobati ito on di bagasan 2 taon na bolon on. Molo huingot do di tingki partamiangan i ma akhir bulan 11, i ma na di jabu ni halak ito Manik, na di dia do tehe hita ni san. Oh. Ro ma tu jolo, ito, inna, aha itongku ningku. Hubereng jo ito, aha ia ito berengonmu ningku. Baen ma jo ito, marsipanotnotan ma jo hita samata inna. Boi ito ningku. Jadi, baen jo ito tanganmi. Husuakkon hujot ma tutu osang ni ito on. Baen ma ito tamiangmi inna. Alana mulai nangkaningan, ndang boi hupaharekkon ito. Sai tong do tegang songon inna. Boi ito, boi ito ningku. Martamiang ma, ba ma buka roham ito da. Pasahat pangidoanmi tu Tuhan i. Nang pe ahu mambuat tamiang, alai anggo ipasahat ito do sude kerinduanmi tu Tuhan i, tulus do i, ningku ma do ba edangku, martamiang ma, amen ma kan ito, eda. Mange ito. Nangkaning rakkon na tegang i, nga songon na longar bobi ni, nga bobi songon i hubaen na. Puji Tuhan ito, tanpa kusadar ahu eda, menjerit ma, mauliate ma Tuhan, mauliate ma Tuhan, ningku ma. Jadi, dibahen i edangku, unang mabiar eda. Tetap percaya, tetap semangat bahwa Tuhan itu Maha Pengasih. Dia yang tahu segalanya, apa kerinduan eda, terlebih-lebih dahulu kepada paraman kami yang dua dan maen kami. Ada kasih Tuhan yang terbaik ke depannya bagi keluarga besar ini, kepada paraman kami dan maen kami ini. Ada rencana. Belum tahu kita apa yang rencana Tuhan ke depan, tetapi kalau eda tetap berserah, berseru, bersyukur kepada Tuhan. Hanya diminta Tuhan kepada umat-umat-Nya yang mencintai Dia, hanya yang bersyukur eda. Selebihnya itu ada tanggung jawab kita, ada tanggung jawab Tuhan. Kita serahkan semua, apa pun kerinduan eda ke dalam tangan Tuhan. Sebab Tuhan yang punya yang terbaik untuk mau diberikannya kepada kita. Kalau soal kematian ini, edakku, hanya masalah waktunya ini. Kehidupan, edakku, adalah suatu keharusan. Tetapi kematian adalah suatu kepastian. Itulah kehidupan kita yang diberikan Tuhan pada hari ini. Songon i ma hata eda, na boi sidohononku, manang na sadihari pe annon hamu borhat, manaruhon bangke ni ibotongku on tu paropo. Biarlah tangan Tuhan yang menyertai kalian dan melindungi kalian di perjalanan. Dijauhkan dari segala berbahaya dan segala cobaan. Biarlah kasih Tuhan menyampaikan kalian kepada tujuan ke paropo di dalam perlindungan Tuhan. Begitulah eda yang bisa saya sampaikan ya edakku. Tuhanlah memberkati eda ya. Hatangkon hata tambaan. Tama do hita mandok mauliate tu Debata. Doshon hita keluarga Manik, apala di tingki on tarilu-ilu. Dilah inang sama anak kami yang di rumah ini. Duka yang kalian rasakan kami turut juga merasakan dukacita. Tapi kita sebagai orang Kristen, kita harus tahu dan itu kita pahami bahwasanya inilah kehendak Tuhan yang terbaik. Banyak contoh ataupun jalan-jalan kehidupan yang perlu kita rekap. Kalau bapak ini masih sempat lagi kita bawa ke rumah sakit, ya. Kita berusaha semaksimal mungkin, baik tenaga, pikiran, maupun keuangan. Tapi nyatanya sekarang Tuhan lebih baik sama bapak kita ini. Berarti kita harus ikhlas, ya. Harus ikhlas. Dan seperti semalam pun udah bilangkan, kembali ke si mama. Inang ini, cobalah nanti sering komunikasi. Kalaupun repot di pekerjaan, kalau ada kesempatan dikunjungi. Bayangkan seorang ibu yang ditinggalkan oleh suami, itu harus kita pahami juga ya, anak-anakku ya. Nah, jadi maksudnya di situ, di dalam duka ini, kami di sini, bapa udamu, bapa tuamu, namborumu semua yang turut berduka cita pada saat ini, kami tinggal mengenang bagaimana amal baik Bapak di masa hidupnya, baik di punguan ni Silau Raja, Manik Raja. Itulah kerinduan yang tertanam di dalam hati kami. Jadi, Kalau uda katakan, semogalah keluarga ini dikuatkan, kerukunan makin ditingkatkan, kesatuan dan persatuan biarlah dinyatakan, sehingga di belakang, di hari ke depan yang akan kalian tempuh nantinya, Tuhan akan memberikan sukacita yang baik, ya. Itulah pesan uda. Hata i, hata tambahan. Tongtong hita mandok mauliate tu Tuhanta. Nang pe di bagasan na tarluilu hita di bagasan sitaonon. Anggo hata poda nunga godang dibaen angka hulahulanta tu hamu, tarlumobi ma tu anakkonnami. Sahaphon hamu ma i tu rohamu. Tarlumobi ho Brando, amang. Selama ini kau masih boi dope ho marlemba-lemba. Ala adong dope bapa dongan ni oma marsungkun. Alai mulai tingki on ingkon lam pajonokonmu ma dirim tu keluarga, tu adik-adikmu. Ho do na matean ama. Si Edo dohot si Ape, ho do amana ganti ni on bapak ni si Prando. Jadi songon i ma anaha, nang pe di parkarejoanmu ho, sai diramoti Tuhan ma. Singkop baen karejom. Unang, ndang adong na sempurna. Sude do anggo pangidoanta, mungkin inilah yang terbaik dikasih Tuhan sama kau. Orang banyak yang mau ke sana, mau ke apa, perhubungan, tetapi tidak bisa. Kau udah dimampukan Tuhan. Itu bukan karena kuatmu, bukan karena kehebatanmu, bukan karena kekayaan kita, enggak. Tetapi itulah yang terbaik dikasih Tuhan sama kau. Gunakanlah itu untuk mendekatkan dirimu dengan Tuhan dan mendekatkan dengan keluarga. Jadi molo dao ho amang sian Tao Toba, ba, ai anggo au mandokkon ndang tung na dao be sian Danau Toba tu son. Nga boi do 2 jam tu son sahat do marbus pe, marmotor KB te misalna, contohna. Jadi sipata ro ho amang, bereng oma, bereng adik, baru asa lam tamba las boi tarapul, hatop tarapul inang na ditinggalhon ni on bapak ni si Prando. Songon i ma sidohononnami sebagai utusan na sian Kota Madya Medan. Marbona Manik Raja na adong si Kota Madya Medan mandokkon pasahathon na dohot do punguan i marhabot ni roha di parboha ni on bapak ni si Prando on. Jadi dohot do tangiang ni nasida. Jadi tung so boi pe rap hita dohot nasida tu son ala na mamereng tingki, unang mangkurangi las ni roha ni keluarga. Alai anggo anggaran dasar dohot sosial na sian, sosial meninggal na sian marbona Kota Medan, pasahaton ma annon dung sae acara on. Ba songon i ma hurasa hata i hata tambahan, mauliate. Hami pengurus Manik Raja sektor Marindal Deli Tua mandok dohot do marhabot ni roha di siala parborhat ni abang on. Alana dohot do abang on sebagai pengurus sekretaris di punguanta selama 7 taon. Jadi borat ni rohamuna i songon i do nang borat ni rohanami. Alai pos do rohanami, nunga godang teladan na dilehon ni abang on. Alana abang on pamodai do di punguanta marhite sian angka jamita. Jala sada na paling huingot hami, abang on ma na sai manosoi ingkon disiplin di waktu. Jala las roha gabe boi hita tepat waktu masuk punguan. Kemudian di seluruh interaksinta na boi hurasahon, abang nami on, puaslah yang sudah berkeluarga itu. Dia bercerita, berenya semuanya sangat baik bagi dia. Ibotonya juga baik. Na marhahamaranggi pe songon i ma na burjuna. I ma cerita ni on molo mangkatahatai hami. Puas. Dia bangga punya keluarga besar. Songon i nang hu kakak, nang si Edo, nang si Afe, molo ro hita dison mangkatahatai nung marsahit, sai didok di ibana do, nunga loja hamu ate na mangurus au i. Na tapi didok kakak do si apa, si Edo, si Afe bilang, "Enggak, Pak, kami senang." Itulah kebanggaan abang ini. Dia sudah bangga melihat kalian semua. Dia senang atas segala interaksi yang ada di rumah ini. Kalian tidak pernah memperhitungkan letihnya, nggak pernah memperhitungkan uang. Saya yakin abang ini senang pulang ke sorga karena ada orang-orang yang sangat mencintai dia. Kalau khusus untuk Prando, dia banyak bercerita tentang kamu, Nak. Tentang kehebatanmu waktu SMA pun dia bilang, "Anak taiba, pemimpin do i." Di sikola pe diandalhon angka sikolana do i. Saya yakin abang ini pasti percaya kamu akan mampu memimpin keluarga ini. Seperti yang dibilang abang tadi, hanya kamu yang kehilangan bapak. Yang dua ini tidak. Yang selama ini kakak ini teman diskusinya abang ini, tetapi mulai saat ini kamulah teman diskusinya. Kalau mereka semua tidak kuat, kamu harus kuat. Begitu, Nak, ya. Kuatkan dirimu. Kuatkan dirimu. Apa pun keinginanmu, sampaikanlah kepada Tuhan. Sehingga kepercayaan abang ini, kebanggaan abang ini bahwa kamu adalah pemimpin yang baik, harus kamu wujudkan mulai hari ini. I ma pangidoan nami sapunguan da, anakku na burju. Jangan sia-siakan kepercayaan Bapak kepadamu. Karena dia bilang, sebenarnya kamu adalah pemimpin yang hebat. Mulailah saat ini, setelah Bapak tidak ada. Karena tongkat estafetnya sudah diberikan kepadamu. Kak, margogo ma ho. Pos do rohangku di angka interaksinta na saleleng on, partuhan do ho. Sai mangolu ma hata ni Debata di ho. Tung lungun pe roham, tangis ho, tangishon ma tu Tuhan i. Asa longgar pangkilalaan, tarapul roha. I ma pangidoan nami, hami sian punguan, molo adong angka na hurang na hansit di roham, paboa tu hami. Paboa tu anggim, godang do angka anggi borum dison dohot kakakmu. Unang holan ho lungunan. Rade do punguanta. Sisada roha, sisada pangkilalaan do hita. Dison songon kewajiban punguan, anggaran dasar dohot ilu manetek, dison ma ipasahat hami. Jala ro dope hami mangkatatai, Kak, tuson, dung mulak hamu sian paropo. Jadi mauliate ma, sai anggiat ma didongani Tuhan hamu laho husan jala mulak huson, jala anggiat ma dipargogoi Tuhan keluarga on, asa boi marlas ni roha, asa tinggal ma angka na lungun, dapot ma silas ni roha. Jadi sai acara on annon laos manjalang hami, disi ma dipasahat hami. Mauliate, dipasahat hami ma tu abang nami. Mauliate ma nang di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Nang pe hita na di bagasan na tariluilu, tongtong do hita mandok mauliate tu Tuhanta Debata, asa boi do pamotoanna, jala boi dope tapadopadop ama na tolong on. Jadi songon i inang uda, ro do hami sian tongatonga ni punguanta, i ma punguan Silau Raja na adong di luatta on. Na manandahon bahwasana ndang na holan hamuna na marsitaonon. Ndang holan hamuna na magoan, daong. Alai dohot do punguan ni Silau Raja na magoan. Nga moru be bilangbilang sian tongatonga ni punguan i. Ala termasuk do muse imana songon ketua dua di tongatonga ni punguanta. Jadi dison na hudok hami tu hamu inang uda, ingkon na gabe sabar jala tabah do inang uda di sude na manaon aha na ro di tongatonga ni keluarganta. Jala molo tung adong di angka na ponjot di roha ni pingkiran ni halak inang uda, adong do hami dison angka anggimuna, i ma punguanta Silau Raja, punguanta muse Manik Raja di na laho di angka marsisungkunan. Jadi songon hami mandok sian tongatonga ni punguanta Silau Raja, di na laho borhat pe annon hamuna tu paropo on di na laho manuathon amang uda on, dohot na laho mulak sian paropo sahat tu huta on, sai anggiat ma Tuhan na manangannangan, Tuhan ma na mangiringiring na manjoloi sude langkamuna, asa boi marhahipason mulak tu inganan on di bagasan dohot las ni roha dohot hasehaton di satuan i. Jadi i ma adong do dison dipatupa ni punguanta na parjolo, i ma songon anggaran dasar na marsahit ibana, na paduahon anggaran dasar di naung dialap Tuhanta ibana. Na patoluhon, adong do tapatupa songon dana timbul di tongatonga ni punguanta, i ma dihali 10.000 dihali 41 kepala keluarga. Jadi tung songon on pe na dipatupa ni punguanta, ba sai anggiat ma Tuhan na mamasu, Tuhan na mampargogoi, asa tung margogo tutu halak inang uda di na laho manuathon amang uda on tu bona pasogit, i ma sidohonon tu inang uda. Jadi di ho anaha, di ho Prando dohot Sedo dohot si Ape. Mungkin si Ape belum gitu ngerti kali dia ya. Jadi parjolo ma jo tu ho amang Prando. Tong do songon na nidok ni amanta nangkin, molo samantu pandok, molo anggim Sedo dohot ibotom, ndang na matean ama daong. Ho do na matean ama. Adong dope ho na laho pangalualuan ni nasida. Dohot artian disi, ho do sebagai paniop tonggak keluarga Bapak Prando. Jadi na hudok disi amang, tiop ma gomos tonggak kepemimpinan di keluarga i. So tung na gabe adong matean ama anggim. So tung na gabe matean ama ibotom, unang, unang amang da. Sandok tiop jala peop. Jala sipadohononku tu ho, nunga denggan karejom, pangidoanku sebagai songon na martuam, lam padenggan ma parkarejoanmu. Papaturi angka parkarejoanmu, pangido gogo tu Tuhan, asa lam margogo ho di na lam mangulahon ulaon mate. Jala molo boi nian selalu komunikasi, molo tung di Parapat pe ho, selalu komunikasi tu oma. Molo hami annon, mungkin mulak nama angka tu jabu be kan i do, na paling utama da ba ho do amang. Ingkon na gabe boha do, unang sempat loas inang uda on tarlungunlungun. Unang sempat loas manetek ilu sian simalolongna. Na hudok disi, hibur selalu oma. Alana ho nama paniop tonggak keluarga Bapak Prando Manik. Jadi songon i do, amang Edo da ate. Jadi ho pe ingkon dua do hamuna amang. Dua do songon pat ni manuk. Ingkon selalu peliharaonmuna ma kerjasama yang baik. So tung adong do marsoal-soal amang da. Jala molo tung adong sipingkiranmuna na dua, adong do hami angka mantuam, adong do hami angka mangudam. Torop do hami dison. Marbona Silau Raja. Jadi na hudok disi, sandok denggan ma hamu amang, asa tung na gabe tarida goar ni bapa tu joloan ni ari. Alana molo di sada keluarga, dia do na boi dibereng. Bukan yang di depan yang dilihat, tetapi di akhir kehidupan. Patarida ma annon goar ni bapa on, goar, oh, anak Bak Pran do ia. Ingkon i ma nama na denggan sitidaon tu joloan ni ari. Jadi asa tarida di haulion ni bapa on, udi ma baen hamuna di angka parangemu amang da, hamu na dua amang da. I ma sidohononnami songon hata apul-apul na boi pasahat hami nang uda, sai anggiat ma margogo Tuhan, tutu sai margogo ma hamu di na laho manjalo angka di angka pangapulion, tarlumobi angka di angka sahulahulanta, angka na sian tulangta saluhutna. Sai dipasahat Tuhan ma tu hamuna i, asa lam margogo hamuna di na laho manasitahonon on. Boti ma. Suang songon i ma di ho angkang, dison ro do hami tutu punguan Marbona Silau Raja. Na rap tongtong marsitaonon. I ma di na borhat abang on. Jadi di punguanta pe Marbona gabe hurang do bilang-bilang. Di siala ni i angkang pos do rohanami anggo abang on, baenon ni Tuhanta i do di inganan parsatongkinan i. Ingkon pasahat ma dalanmu tu Jahowa Debatam. Pos do rohangku angkang. Suang songon i pe di anaknami. Ho ma na tarlumobi siangkangan. Ho ma na gabe ama da pada, parrohahon omakta on. Siala ni i sian hami saluhutna, tung pe songon on angkang di haroronami, holan tamiang do na boi pasahatonnami, sai anggiat ma nian hatop timubi tarapul rohamuna, asa songon i dipasupasu Tuhan Debata, asa songon hata ni situatua ma dohonon, bagot na madungdung ma i tu pilupilu na jagar, salpu ma di hamuna na lungun, ro ma na jagar. Asa sahat ni solu, sahat ma tu bontean, dung sahat annon tapaborhat abang on tu inganan parsatongkinan i, sahat ma tongtong tu pargabean, sahat tu parhorasan. Di siala ni i, molo tung pe nongan songon manjalang hami ganti ilu ma eteknami, las ma rohamuna da angkang da, mauliate ma. Las taidium ma. Puji-pujian mardongan sangap ma tongtong disombarhon ma tongtong tu adopanmu ale Tuhan. Di siala asi dohot holongmu do ale Tuhan, di panugunugunmu, di pariri dohot tondi nami ale Tuhan. Di saat tingki on ale Tuhan, na tape hami ale Tuhan di bagasan na tariluilu. Sudena ale Tuhan, sian ala ni pamotoanmu do tong ale Tuhan. On pe tongtong ale Tuhan, mangido mangelek hami tu adopanmu na badia i. Asa jongjongi ma keluarga nami on ale Tuhan, gohi ma dohot Tondi Porbadia i, na malean roha pangapulion tarlumobi ma di keluarga ni amanami on ale Tuhan. On pe tongtong ale Tuhan, diboto Ho do ale Tuhan, na naeng marsangkap hami di na mamboan amanami on tu bona pasogit tu paropo ale Tuhan. Tongtong ma Ho na manjoloani, Ho ma na mairing langka nami ale Tuhan. Jala Ho pataru ma nasida di bagasan hasehaton tong ale Tuhan sude keluarga. Songon i ma ale Tuhan, keluarga na laho mulak pe sian paropo, sahat tu ulak nami on ale Tuhan, tong ma tangan-tangan iring-iring saluhutna. Asa boi hami pajumpa di huta nami on ale Tuhan di bagasan dame dohot las ni roha na sangkap ale Tuhan. On pe ale Tuhan, Hami jolma na gale do, ndang tagamon so marlaok dosa hami. Mangido mangelek hami tu adopanmu na badia i, di angka dosa palosan nami ale Tuhan, jumolo ma i sasahon ale Tuhan, unang na gabe sada pangambati di angka pasupasu na pasahatonmu do tu hami. Jalo ma tahe elek nami ale Tuhan, na hupasahat hami tu adopanmu, holan mangasahon goar ni Anakmu tu Tuhan nami. Mauliate ma ale Tuhan. Asi ni roha Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mangaramoti hita, sadari on manongtong ro di salelenglelengna. Amen. Hati menderita dan ku tak berdaya menghadapi semua. Tapi ku mengerti sekarang, kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencana-Mu. Tapi ku mengerti sekarang, kau tolong padaku. Kristus mengawali. Tuhan Allah besertamu sampai bertemu, bertemu, sampai lagi kita bertemu. Horas, horas. Partingkian on dipasahat hami ma tu hamuna, raja ni dongan sahutanami sian STM. Jadi, parjolo sahali ma dohot tu Amanta Debata ala tongtong dilehon asina dohot holongna di hita saluhutna, tarlumobi ma hamuna tinading ni laenami di bagasan partingkian on. Sai anggiat ma tongtong diramoti Tuhan, tarlumobi saluhutna angka tinadingna. Dilehon angka silas ni roha hamuna di balik ni parlao ni laenami on na mandapothon Tuhanna. Sai tongtong ma hita martangiang tu Amanta Debata, asa marhaposan ni roha hita. Tarida ma ibana tutu, marbohal ma ibana naung pinarade ni Amanta i. Jala i do bagabaganta tu Amanta Debata, tongtong hita martohap di inganan naung pinaradena i. Jadi di bagasan tingki on ndang pola godang be sidohononnami tu hamuna, ibotonami dohot beberenami dohot keluarga, nunga marlaok loning nangkining angka poda na dipalean ni angka hulahulanta nang songon i angka sisolhot dohot angka aleale saluhutna. Alani i peop hamu ma i, pahusorhusor hamu ma di bagasan rohamuna. Jadi sian hami dongan sahuta holan sada nama sidohononnami. Di hamuna beberenami na dua, ingkon sada do hamuna songon dayung naek, unang mardua songon dayung tuak. Apalagi tarsongon dua ma hamuna, unang marjolo hu pudi, unang pajolo hu, unang papudi hu. Adong nangkin hubege dua pat ni manuk marsijoloan i marjolo hu pudi, boi do i. On do berbeda pendapat di dalam keluarga. Alai ingkon sada ma hamuna pajongjongkon daging i asa hot ditio pat i. Dia tujuanna na hudokkon, ingkon nang pe hamuna berbeda pendapat di bagasan parlao ni laengkon, nang pe di pudian ni ari, alai ingkon sada ma hamu pajongjongkon keluarga i gabe keluarga na denggan. Tarlumobi ma ibotonami, unang dibaen hamu na dua tariluilu da. Apalagi ho lae Parando. Ho ma siangkangan. Memang godang do na mandokkon ingkon anak siangkangan i do na gabe bapa di tongatonga ni keluarga. Alai sisosohononnami tu ho, unang gabe ala ho didokkon jadi bapa, gabe ho menentukan suatu perintah di dalam keluarga i. Tidak. Tetapi terima semua pendapat adik, tarlumobi ibotom sisadasada i. Adong huboto rahasia Silau Raja on, na burju mariboto. Nah, burju marboru. Jadi ingkon songon i do sitiruonmuna. Unang gabe tariluilu ibotom na sasada i. I do na laho lehon sude angka ulaon di angka hulahula. Jadi na paduahon muse sidohononku tu hamuna nangkiningan adong tubu ni bapatua na mandokkon, ingkon sada do hami songon dayung naek marsipaolooloan ma hami hu dolok hu toruan, inna nangkin hubege. I denggan ma i, ingot ma i amang. Tinggil ma ho mananginangi angka barita di sude angka keluarga. Molo tung na so boi ho telepon adikmu, oma. Oma, adong songon on. Tinggil hita bah, i ma hasadaon i. Pos rohangku di Debata, sai anggiat ma Amanta Debata na mandongani hamuna. Dipadaon asa abatabat di hamuna saluhutna. Dilehon bisuk dohot gogo di balik ni parlao ni laengkon. I do gabe didokkon natuatua i na didokkon na isi, tarida ma hinauli di pudina. Molo di hajolmaon tarida hinaulina di bohina, on di pudina do. Jadi molo bagak hamuna di bagasan keluarga i, padimundimun keluarga i, las roha ni omakmuna dibaen hamu, i ma na bagak i di pudi ni keluarga i. Da berengku da, pos rohangku di hamu na dua. Memang molo tu ahu tu tulang tu hamuna, tangki ahu bereng hamu nian na mangalo, tang huboto di pudingku. Alai pos rohangku di Debata, ingkon na patu ma hamuna tu angka poda na dilehon ni angka natuatua. Songon i ma nang ibotongku. Ito na lagu hasianku, Adong na mandokkon martua ma ina-ina na mamalu molo di haserepon. I do na paling utama. Jala laho laengkon mandapothon Tuhanna, unang mabiar ho. Marhite-hite hamatean i do na laho pajumpang dohot Debata. Alana adong do didok di bagasan endenta i, adong do Ama na di surgo i, i do Amanta, i do na laho pangalualuanta, marhaposan tu Jahowa hita. Anggiat tongtong diramoti ho ito, laho padimundimun angka beberengkon. Godang dope angka siarsakkononmu, sipingkirhononmu di angka parngoluan on, tarlumobi di beberengkon. Molo tung na lungun roham itongku, pungka endemi da ito da, marende ho. Patuduhon dirim tu Debata, mangkusi. Molo tarsongon na lungun roham, martangiang ho, pasahat tu Jahowa. Asa anggiat berengkon, sude angka pinomparmon, pinompar ni laengkon, gabe tarida ma on di ari sogot, di tonga-tonga ni masyarakat, tarlumobi ma di tonga-tonga ni Tuhanta. I do nang pangidoan ni laengkon. Ianggo laengkon, ndang be, selamat jalan nama di laengkon, martangiang hita tu Debata, asa tongtong diramoti hita saluhutna angka pinomparna. Otik so sadia hatangki laengku, berengku dohot itongku, sai anggiat ma diramoti Tuhan. Songon i hamu nang di keluarga. Marsianjuanjuan hamu saluhutna ate ito. Di sude angka keluarga. Molo tung na adong hahurang, marsianjuan hamu, marsitarimaan. Toho do i, sai adong do angka hansit roha di dalam keluarga, alai pos rohangku di hamuna. Di balik ni on saluhutna, sai rap ma hamu rap manimbung tu ginjang, rap martimbung tu toru, sada ma hamu songon daion aek, unang mardua songon daion tuak da ito da, di hamuna sude keluarga. Jadi di hami ito, dohot di berengku di haroronami di bagasan STM. Ro ma hami saluhutna, na patuduhon dirinami na dohot do hami marabot ni roha di parlao ni laenami on. Hami sangat lungun do rohanami moru bilang-bilang di bagasan STM nami, STM ta on. Alani pos rohanta tu Debata, tagogo ma martangiang, asa tung dilean angka silas ni roha di hita, angka bisuk dohot angka pansamotan, pangajarion sian Amanta Debata, tarlumobi ma i di angka punguanta nang di hamuna angka berengku dohot ibotongku. Di haroronami di bagasan tingki on, ro do hami patudu diri, i ma na paboan anggaran dasarta dohot anggaran rumah tangga. Na laho sipasahatonnami tu ibotongku di bagasan partingkian on. Unang dibereng ito sian argana, sian hita tu hita do i, hita do na mambaen i. Alai holong na sian Tuhanta ma, na tongtong mangkaholongi hita, asa anggiat marlas ni roha hita tu ari na ro. Jadi dison pasahatonnami ma ito, na laho sian STM ta tu ito. Kewajiban sian STM adong do dison dipapungu hami, jala jumlahna adong do di bagasan. Anggaran dasar na adong sian punguanta i adong do dison, boi ma annon diboto ito, diboto ito do na songon dia, ndang pola paboaonku argana. Alana opname laengkon di haroronami na parjolo, nunga adong be lobi sian 6 bulan. Tong do mardalan dibaen hami di bagasan paropnameon i. Alani tu ibotongku, pos rohangku tu Amanta Debata, sai anggiat ma on marguna, pargunahonon ni ito tu angka na denggan jala na uli, pasahatonku ma tu ibotongku. Horas da ito da. Horas.